Żółwie słyną ze swej długowieczności. Najstarszym ich przedstawicielem w naszym zoo jest dziadek Fredek, żółw żabuti, którego wiek szacujemy na około 100 lat. Znana nam historia Fredzia zaczyna się w 1985 roku w Ameryce Południowej. Wracający do kraju okręt Stefan Żeromski zawinął do portu w Rio Grande do Sul, Marynarze wyszli na ląd i tam na jednym z sportowych straganów dostrzegli dużego żółwia, który miał skończyć jako popularna w Brazylii zupa żółwiowa. Zrobiło im się go żal, więc po krótkim targu wymienili go na dwa słoiki kompotu ze śliwek. Na statku, tak jak każdy członek załogi, Fredek dostał przydział żywności, a po przybyciu do Polski trafił do warszawskiego zoo, gdzie mieszka z nami do dzisiaj.